Assalamu alaikum warahmatullah. Onorá fottí zon keén asón? Acá gorír onorá fottí zon bála asó. Hás gorí onorár dorbatte añí bála así. Aziya añí onorár muúntu areggúa sobok loiré háziri, zibá niki basic English grammar asé, íbar de asé lesson 4 loiré háziri. Yar age lesson tinnúa soillé dé éçe bútore, héçe de asé añí onoráre person haré hoó, person hó kisím mesal loi loi deháiyi, ar de asé personal pronoun zibá asé, ibáre yó onoráre ki goijjí deháiyi. Tóile aziya saiyúm de añára, añára grammar forír bóli hoór. Tóile grammaror maáni ki de yíanor saiyúm. Buzí faijjó né? For example, hondilla héen goilé, tuñí ekkán ham goró, tuñí ziyán ham goró, tuñí ki ham goró, yían zodi tuñí nize nozanó héen goilé hían tuáñr búl. Buzí faijjó né? Hétolla yían tuáñra grammar forór, añára grammar forír. Tóile grammaror maáni ki de yían zana foribó. Buijjó né? Tóile hétolla aziya saiyúm de añára grammaroré ki hoó Englishor mazé, grammaror maáni ki yían Ruáingar mazé buzí saiyúm. Tóile grammar hoóde íbaré añí baçír mazé onoráre buzáite sailé, grammaror maáni óilde kaida. Ki? Kaida. Kaidaré ki hoibó? Grammar bóli hoiyóre hoibó. Tóile grammar maáni ki? Kaida. Tóile ela kaida maáni ki? Héen gorí hodúne bout zone kaida maáni nobuzí. Tóile kaidar maáni ki? Kaidar maáni óilde tuñí ze honó uggúa zuban forór. Zuban bolte tuñí English forór, yáto Burmese forór, yáto Arobi forór, yáto Molai forór, yáto oinno oinno Spanish báca forór. Buzí faijjó né? Tuñí ze honó uggúa báca, ze honó uggúa zubanoré forór. Tóile tuñí ze zubanoré forór, hé zubanor mazé leká yó asé, hé zubanor mazé forá yó asé, hé zubanor mazé hotá hoó yó asé, hé zubanor mazé fúna yó asé, ar zone hoódin. Tóile fúna, leká, hotá hoó, buijjó né, forá, híinoré sóiyi gorí thík gorí diyé dé ze jiníc asé, jiníc íbaré hoó de grammar. Buzí faijjó né? Tuñí ze honó zuban forór, e zuban híbar forá, leká, hotá hoó, ar de asé fúna, ze jinícor duara sóiyi ó, íbaré ki hoibó? Grammar bóli hoiyóre hoibó. Yían óilde añí Ruáingga hotár mazé baçít buzái di dé. Tóile ela añí grammaror definition mutabek onoráre grammar haré hoó de yían buzáiyum. Tóile tuáñra zodi Englishor mazé enkoiri hoór héen goilé, "What is grammar?" Grammar haré hoór héen goilé tuñí yían hoibá Englishor mazé, "Grammar is the mean by which we can learn to read, write, speak and listen any language correctly is called grammar." Eçé hoódde grammar is the mean, grammaror maáni óilde, ela añí buzái diyar Ruáingga hotár mazé. Grammar is, grammar hoóde íbar the mean, maáni óilde, mean maáni maáni. Grammar is the mean, grammar hoóde íbar maáni óilde, by which, zibár zoriya, ziyánor zoriya, héen maáni ziyánor zoriya maáni zibár zoriya maáni ze grammaror zoriya, we can learn, we añára, can fari, learn cíki fari, we can learn añára ki gorí fari, cíki fari, to read forá cíki fari, we can learn añára cíki fari, to read forá, write leká cíki fari, speak hotá hoó cíki fari, and listen aró de asé fúnare cíki fari, any language ze honó uggúa zubanoré, correctly sóiyi gorí cíki fari, is called, íbaré hoó de grammar, íbaré ki hoibó? Grammar bóli hoiyóre hoibó. Tóile grammar is the mean, grammaror maáni óilde by which, zibár zoriya, ze grammaror zoriya, ze grammaror duara, we can learn to read, añára de asé forá cíki fari, write leká cíki fari, speak hotá hoó cíki fari, and listen aró de asé fúna cíki fari, any language ze honó uggúa zubanoré correctly sóiyi gorí, is called, íbaré hoó de grammar, íbaré grammar bóli hoiyóre hoó. Tóile yíanoré añí cúndor gorí oré buzáite sailé, grammar hoóde íbar maáni óilde, buzí faijjó né? Zibár zoriya añára ze zuban forír, Burmese foillé Burmese zuban, English foillé English, tóile buijjó né? Tóile ze zuban forír, hé zuban híbar forá, leká, hotá hoó, ar de asé fúna, ar zone hoóde íbar híinoré fúna nohoré, e fúna. Híanoré zodi e zuban híbar fúna, hotá hoó, leká, ar de asé forá, yíanoré sóiyi gorí de uggúa jiníc asé, e jiníc íbaré hoó de grammar. Buijjó né? Tui ze honó uggúa zuban forór, zuban híbarer, zuban híbar forá, leká, hotá hoó, sóiyi gorí de ze jiníc asé, híbaré ki hoibó? Grammar bóli hoiyóre hoibó. Acá gorí buzí faijjó. Tóile grammaror maáni onorá buzí faijjó, zodi buzí no faillé hoi aiccó. Tóile ela saiyúm de añára Englishor mazé sentence asé, sentences. Buijjó né? Sentence ókkol. Tóile ela agottú buzá foribó de sentence haré hoó. Tóile sentence hoó de Englishor mazé, Englishor mazé sentences bóli hoó, añára Ruáingga hotár mazé hotá bóli hoó. Tóile Englishor mazé sentences bóli hoó, añára Ruáingga hotár mazé hotá bóli hoó. Añára galottú zetólla hotá ókkol nelai, híin Inglicor mazé hoóde sentences, hotá ókkol. Buijjó né? Tóile ela hotár mazé boóut dhoilla hotá asé. Hodún sual goréde hotá asé, ar hodún noó hoóde hotá asé, ar hodún ói hoóde hotá asé, ar hodún de asé, mane endilla honó ekkán mojburot bazi request goréde hotá asé. Buzá zaiyé né? Boóut dhoilla hotá asé. Tóile ela hotá híin hondin hondinot foribó, iínoré saiyúm. Tóile sentences mane óilde ki ókkol? Hotá ókkol. Buijjó né? Tóile tuáñra zodi honikka zodi sentence mane ki hoilé montor, tóile sentences mane óilde hotá ókkol. Añára Rohingya zubanor mazé ziín hotá hoói, e hotá hoódde jiníc yíanoré Inglicor mazé translate goillé montor sentences buli hoóre hoóde. Buijjó né? Tóile sentence mane óilde hotá ókkol. Tóile hotár bútore boóut dhoilla hotá asé. Tóile sai. Tóile sentence mane ki? Hoçilla asé sai. Sentence asé de eçé aññí, sentence bicí asé, 25 dhoillar uore asé. Kintu 25 dhoillar uore híin no aníyoró aññí onoráre ziín important, ziín bicí zoruri ehón, híinoré ainní. Tóile hoçilla ainní, eçé no dhoilla ainní. Buijjó né? Tóile ziín onorá 19 dhoilla, yáto 25 dhoilla ziín faiba, híin óilde advance grammaror mazé faiba de. Advance grammaror mazé ela sentenceor definition no dóma muiya. Buijjó né? Advanceor mazé fottí uggwá jiníc definition loi loiró, cúndor gorí mesal loi loiró, híin cúndor gorí buzáibo. Agottún advance no foribár age basic buzá foribó. Basic no buzór hoilé tuñí ki gorí no faribá? Advance no buzíba. Héen mane óilde tuñí zodi A no cíkó hoilé, tuñí A B C híin no cíkó hoilé, tuñí de asé word ókkol, héen English hotá ókkol, híin de asé no zaníba. Agottú ki cíka foribó? A B C cíka foribó. Ela yó same kaháni, basic hoóde íba no cíki grammar, advance grammar cíki no fare. Tóile aññí onoráre basic oré cíkai di. Tóile Englishor mazé sentences asé de, hotá asé de, hoçilla, boóut dhoilla asé, kintu no dhoilla ainní. Ek nomboror mazé zibá ainní bóille single worded sentence, single worded sentence. Dui nomboror mazé multi worded sentence. Dui nomboror mazé ki? Multi worded sentence. Tin nomboror mazé affirmative sentence. Sair nomboror mazé negative sentence. Fañs nomboror mazé interrogative sentence. Buijjó né? Interrogative sentence. Yar baade asé de, só nomboror mazé asé de interrogative negative sentence. Sát nomboror mazé asé de imperative sentence. Tar baade asé ancto nomboror mazé asé de optative sentence. Tar baade asé no nomboror mazé asé de exclamative sentence. Buijjó né? Ibá exclamatory sentence. Buzá zaiyé né? Exclamatory sentence. Tóile exclamatory sentence. Tóile hoçilla, no dhoilla. Tóile ibár maáni ekka, aññí de asé ela maáni ekka ekka shortor mazé buzái diyum, alada asé example diyum de, eçé abar cúndor gorí buzái diyum. Tóile sai, ek nomboror mazé zibá niki single worded sentence asé, e single worded sentenceor maáni óilde ziín uggwá word loiró English hotá bone, yáto Rohingya zubanor hotá bone, mane ze honó uggwá zuban, tuñí ze zuban foró keno, mane ze zuban foró, hé zubanor mazé uggwá lofzo loiró zodi hotá bone hoilé, e hotá yíanoré hoóde single worded sentence. Buzá zaiyé né? Tóile single worded sentence mane óilde uggwá word loiró hotá bone de yíanoré hoóde single worded sentence. Tóile yar baade asé de dui nombor multi worded sentence. Multi worded sentence mane óilde uggwá wordottún aró bicí word loiró, uggwá wordottún aró bicí word loi hotá bone de, English hotá bone de ibáre hoóde multi worded sentence buli hoóre. Tóile multi worded sentence mane óilde uggwá wordottún aró bicí word loiró hotá bone de ibáre multi worded sentence buli hoóre hoó. Yar baade asé de tin nomboror mazé affirmative sentence. Affirmative sentence mane óilde, affirmative sentence mane óilde rur hotá, ziín niki aññí zai, aññí hái, aññí loi, buijjó né? Añára ziín niki fottín estemal gorí de hotá asé, aññí zai, aññí hái, aññí loi, aññí gorí, buijjó né? Endilla hodún rur hotá nái, e rur hotá íinoré hoóbo de mane positive hotá, buijjó né? Íinoré hoóbo de affirmative sentence. Yar baade asé de sair nombor negative sentence. Negative sentence mane óilde no hoóde hotá. Zeilla aññí no zai, aññí no hái, aññí no gorí, aññí no loi, aññí no goríyum. Buijjó né? Héndilla héndilla hodún hotá nái diya, no hoóde hotá. Ze hotár mazé no hoiyóre golaiya tákibo, íbare hoóde negative sentence. Yar baade asé de fañs nombor interrogative sentence. Interrogative sentence mane óilde sual goré de hotá. Interrogative sentence. Interrogative sentence mane sual goré de hotá. Sual goré de hotá mane zedún sual goré de hotá asé duniyar mazé, híinoré beggúnoré hoóde interrogative sentence. Hondilla hoilé dóro, tui bát háibi né? Tor nam ki nam? Tui hoçé tákos? Buijjó né? Tui ki goródde? Mane hé doronor zedún sual goré de hotá asé, íinoré beggúnoré interrogative sentence buli hoóre hoó. Tóile sual goré de hotáre ki hoibo? Interrogative sentence. Yar baade asé de só nomboror mazé interrogative negative sentence. Interrogative negative sentenceor mane óilde Zedún duniyair mazé sual ókkol óiya tákibo, no hoódde hotá yían ókkol óiya tákibo. Íbaré hoóde interrogative negative sentence. Zeilla niki hondilla hoilé sual ókkol óiya tákibo, no hoódde hotá yían ókkol óiya tákibo. Zeilla tui no goríbi niki, tui no goríbi niki hoódde, niki héen hoódde yían sual, no hoódde yían óile no hoódde hotá, no goríbi niki. Buijjó né? Tui no háibi niki. Buijjó né? Tóile tui no háibi niki, tui no goríbi niki. Tóile eçé zedún endilla no hoódde hotá yían ódde ar de asé, sual gorédde hotá yían ókkol asé. Tui de asé, hítare kiyólla no maródde. Tui de asé yían kiyólla no goródde. Sual ó asé, no hoódde hotá yían ókkol asé. Héndilla ziín sentence asé, ínoré hoóde interrogative negative sentence. Yar bade asé imperative sentence. Imperative sentence. Imperative sentence mane óilde duniyair mazé zedún ar zonoré aros goré dé, ar zonoré request goré dé hotá asé, híin ódde ar de asé order goré dé hotá, yían gor, yían há, yían lo, endilla order goré dé hotá nái. Ar híin ódde ar de asé aros goré dé, meherbani gorí añáre ek gulóc faní de, meherbani gorí dorozan kúli di faribi né, héndilla aros goré dé, request goré dé hotá ziín asé, ínoré hoibó dé aros goré dé hotá ódde, request goré dé hotá ódde, order goré dé hotá ziín asé, híinoré imperative sentence buli hoiyóre kiyóre hoó. Yar bade 8 nombor mazé optative sentence. Optative sentence mane óilde arzu goré dé ódde ar de asé dua gorí dé hotá. Arzu gorí dé ódde dua gorí dé hotá mane hondilla buzái. Dóro, mesal, aññí eggúa burá manúicoré modot goijjí. Burá manúic íba hoódde, Allaye toré rahámot gorók. Yá ki manúicoré modot gorábar, aró muúntu ki gorábok, modot gorábok. Héen ki ekkán dua gorí dé hotá hoiyá. Tóile yían óilde optative sentence or mazé gólibo. Buzá zaiyé né? Tóile héndilla dua gorí dé hotá ódde, icca ódde hotá, zeilla añáttu de asé eçé bicí arzu lager eçé zaibolla. Héndilla icca arzu gorí dé hotá ódde, dua gorí dé hotáre optative sentence buli hoó. Yar bade asé exclamatory sentence. Exclamatory sentence mane óilde manúic, ze honó manúic de asé taajjub, yáto honó uggúa manúic sintat fori zagói dé hotá hodún naiya. E híinoré hoibó dé taajjub ói zagói dé hotá ódde, sintat fori zagói dé, ziín niki dilottú hóthat mazé neeli zagói, Allahu Akbar. Héen ki dilottú honó ekkán manúic eggúa honó ekkán dhoóñr ham goijjé, yáto honó uggúa manúice honó ekkán mane ki honódin no deikké héndilla ham goijjé, Allahu Akbar. Héen ki uggúa no uçíya, uggúa mesal hoiyé dé mesal. Tóile endilla asimmir mazé búk gorí manúicottú galottú asimmir mazé hotá hodún neeli zagói dé. Héndilla dhore hoilé hoók, yáto héndilla kúcir sáte hoilé hoók, buzá zaiyé né, yáto honó ekkán sintar sáte hoilé hoók, héndilla hóthat mazé dilottú, zubanottú, manúicottú hotá hodún neeli zagói dé, ínoré hoó dé exclamatory sentence. Acá gorí buzí faijjó. Tóile aññí de asé sébot aró lamba banaibólla sailam, kintu thaim loiyóre no háçer, thaim de asé ehón bicí lamba ói giyói, prai 12-13 minit loti ói giyói hétolla. Tóile muúntu aiyédde 5 nombor sébokor loti single worded sentence, multi worded sentence, endilla sentence ekkán, diyán, tinnán gorí gorí aró mesal loi loi só ki gorá zaibó, buzá zaibó. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.